私 Good は afternoon, everybody. 韓国で91年に生まれました。 I was born in South Korea in 1991. 今22歳です。 I'm 22 years old now. 2012年7月、In July 2012, 20歳の時、 when I was 20 years old, 徴兵が嫌で亡命を決意し、 I decided to seek asylum in another country to avoid being drafted フランスに旅立ちました。 and left for France. 日本年にして約6万年程度だけ持ち、 When I left South Korea, I had only about equivalent of 60,000 yen, the money, 片持ち切符だけで and the train ticket was just one-way ticket. フランスに行った私は So I arrived in France. フランス語もできましたんですけど、全然わかりました。 Then I didn't, at that time I didn't understand French nor I spoke French. 難民申請を支援してくれる団体を探し、 But I managed to find an organization that helped me apply for the refugee status. 時にホームレスのシェルターでも寝泊まりしたり、 And while I was waiting for the refugee status granting, I sometimes stayed at shelters for homeless people. 難民認定されるのを待ちました。 Yeah. That's how I waited for getting refugee status. そして2013年6月、 And then in June 2013, フランス政府で難民が認定されました。 the government of France granted me asylum as a refugee. 今まで徴兵拒否で亡命した韓国人は他にもいましたが、 I am not the first South Korean, who sought political asylum to avoid the draft. でも徴兵制度だけでそのものが亡命の理由として認められたのは僕が初めです。 But I am the first one that was given asylum on the basis of the institution of the conscription in the country of origin. 他の人たちはセクシャルマイナリティとか宗教の理由から徴兵が難しいということで亡命が認められています。 Others were granted the refugee status based on the reasons that make it difficult for them to carry out compulsory military service, reasons such as religions or their being sexual minority. 今僕はパリでベーグル商人として働いています。 Now I work in Paris as a baker specializing in bagel. 僕がなぜ亡命したとか皆様にお話しします。 Now I'll talk about the reason why I decided to seek asylum in a foreign country. 私は中学生の時、手塚治虫の漫画「ブッダ」を見てから自分は命を殺すことができないとそう決めました。 When I was a junior high school student, I read Buddha, a comic story written by Mr. Osamu Tezuka, and determined that I would never kill. ですが、徴兵制度は人を殺すように訓練される兵士になることです。 However, being drafted and serving in military mean that I become a soldier trained to take other people's lives. これは僕の良心と信念に矛盾しているものです。 This contradicts my conscience and my belief. 韓国では良心的兵器拒否は認められていません。Conscientious objection to the draft is not approved in South Korea as a reason for avoiding being drafted. 代替服務制度もありません。 And there are no alternative means to do national services.
そんな徴兵に応じないと1年半刑務所に入れられます。If you refuse the compulsory military service, you'll be imprisoned for a year and a half. また韓国社会では徴兵にいていないと就職が難しいという問題もあります。And in South Korea, it is difficult to find a job if you haven't completed the compulsory military service. 徴兵を拒否することは社会的な死を意味します。In South Korea, refusing mandatory military service means that socially your life is terminated. 韓国では2000年頃から徴兵拒否をする人が増えました。Since around 2000, in South Korea, draft resistors, conscientious objectors have increased. イラク戦争に韓国軍が派兵されたこともその派遣にはあります。